Abenshi bazi ko ari muzima ata kibazo na kimwe afise, ariko ibintu vyinshi akora canke avuga nivyo bimugaragaza ko afise ihungabana mu mutwe. Akumvise nakabwa ivyo birazwi byose nokwirirwa ndaca ku ruhande sindabimubwiye ku buryo bw'ubugabo bwiwe mu buryo bw'ubu bintu bigira ngo n'ubukozi bw'Imana, kubera ko ubwa mbere narekejemo kano kantu k'akavideo mwumvise. Uwo nta wundi ni Chimamanda Moses, umugabo yamenyekanye cyane ku mbuga ngurukanabumenyi cyane cyane Facebook, atuka abakozi b'Imana mu gukoresha ibijambo biteye isoni ndetse ahasigaye yifatira n'abategetsi b'igihugu. Ariko reka mbere kuri aka kasuguru kano kigira ga profete mugabo ka fake kagahungu ka bushiri ngaho bamwe ba fake ne murabazi hano munari ushira imitwe ngaho gusa, ariko reka ni horere n'ivyabivuga ngaho ni profete. Abenshi baba mubona nk'imvuga kuri cyangwa nk'umuntu aciye ubwenge, ariko mwabo benshi bamubona uko ni babandi nabo uzosanga bafise ico kibazo, ni babandi uzosanga bakunda ko amatwi yabo yumva ivy'umutima wabo ushaka kumva, nabo baba bafise ihungabana ryo mu mutwe nubwo bo baba batabizi cyangwa baba bibaza ko ari bazima. Indwara imwe izwi cyane ishobora kuba igwara abo bamubona uko ni indwara yitwa frontotemporal dementia, benshi bayita FTD, ahanini mu bwoko bwayo buzwi nka behavioral variant FTD cyangwa BV-FTD. Iyo ndwara igira ingaruka ku gice cy'ubwonko gicunga imyitwarariko, ukwifata no kumenya gutandukanya ikibi n'iciza. Umuntu ashobora gutakaza ubushobozi bwo kwemera ibitekerezo bitandukanye n'ivyiyumviro vyiwe, akihutira kwemera canke gukunda gusa ivyo bimushimisha yirengagije ibindi. Izindi ndwara zishobora kugira uruhara mwabo bamukurikirana ni nka schizophrenia, aho umuntu ashobora kwibaza ibintu bitari vyo kandi akagomba kumva gusa ivyo bihuye n'ivyo yizera cyangwa yibaza. Iyindi ndwara twovuga nka narcissistic personality disorder, aho umuntu yiyumvamo cyane agashaka gusa gushimwa no kwemegwa, ntashobore kwihanganira ibimukosora canke ivyiyumviro bidahuye n'ivyiwe. Iyindi twovuga depression cyangwa depression, aho umuntu ashobora kwanka kumva ukuri kumubabaza, agakunda gusa amagambo amutera akanyamuneza n'icizere. Ibi bishobora kuba bikomeye canke bidasanzwe bitewe nuko ubwonko bumeze, uko umuntu yarezwe canke ingaruka z'ivyabaye mu buzima bwiwe. Nubwo benshi bavyirengagiza, ubu bugwayi burashobora kuba bubi ku bantu babufise cyane cyane mu kibano ndetse no mu kazi. Abantu benshi bakunda ivyo Chimamanda Moses avuga ni ibi bibazo baba bifitiye vy'izi ndwara z'ihungabana baba bafise mu mitwe habo. Tugaruke gato ku ihungabana canke ubugwayi bwo mu mutwe dusanga kuri Chimamanda Moses. Ababeshi, abanyamitwe, abambuzi, indaya, abasuma, ivyo na urabizi. Aka kajo kimukonyene karabizi ko ubukobwa buri mu barabu kama kabwandikiye gaho kariko kabusaba amafaranga. Naho turasanga agwaye izindi ndwara zihariye abafana biwe bashobora kuba batagwaye, bivanye n'ibimenyetso Chimamanda Moses yerekana canke bimaze kumugaragara ko. Nubwo abantu babifata nk'ibintu bisanzwe, ntabwo biba bisanzwe na gato, kuko bihungabanya sosiyete. Ni ubugwayi bwo mu mutwe ku buryo n'ubugwaye atigera amenya na kimwe, ahubwo akazisanga abantu baramwase canke bikamushira mu bindi vyago utomenya. Nk'akarorero, gukora ivyaha mu kutamenya akisanga afunzwe canke kwankwa n'abantu, ndetse iyo ubugwayi bwakuze cyane ashobora no gusara vyeruye, akikorera ivyatsi ndetse agasara akura impuzu, agenda ataco yambaye, agatangura gusara avuga bimwe yakunda cyangwa bimwe yashaka kumva. Nimba yapinga abakozi b'Imana abita ibibwa, ashobora gusara asigurira abantu bose ko abakozi b'Imana ari bibwa cyangwa batuka ibindi bijambo biteye isoni.
hari n'abasara bavuga igifaransa cyangwa icyongereza ndetse n'izindi ndimi biterwa n'ibyo umuntu yakunda cyangwa yakunda kumva. Low self esteem iyi ni imwe mu ndwara z'ihungabana Chimamanda Moses agwaye kuko imaze kumugaragara ko ibimenyetso byinshi. Low self esteem umuntu aba yumva ko iby'iwabo cyangwa iby'iwiwe bitagira agaciro cyangwa bitagira akanovera, atari byiza, akama yabigaye agatangura gukunda iby'abandi kuko aba abona ko ari byo byiza, mbere akabibona nk'ibya mbere. kuko je simba mbikora ngo kubera ngo ndi umukozi ngo w'u Rwanda, no, ariko ntanga akarorero ku bantu twegeranye. Low self esteem ni indwara ituma wamugereranya iby'iwanyu cyangwa iby'iwawe n'iby'abandi, kabone n'ubwo iby'iwawe cyangwa iby'iwanyu aba ari byiza ukamubona ibyo by'abandi ko ari byo byiza. Iyi ndwara nayo turayisanga kuri Moses kuko imaze kumugaragara ko mu kwama abona ko ibintu by'iwabo mu Burundi atari byiza, ahubwo akama abona ko iby'u Rwanda ari byo byiza. Nubwo benshi bavuga ko u Rwanda rushobora kuba rwamuhaye amahera kugira yanke u Burundi ndetse anabusuzugure, njyewe ndashobora kwemeza neza 100% ko atamafaranga yahawe, ahubwo ari izi ndwara z'ihungabana Moses yifitiye mu mutwe, cyane cyane iyi low self esteem kuko yo yamugaragaye ko kenshi. N'indwara nyinshi dusanga cyangwa ushobora gusanga Moses agwaye, gusa iyi yoyo ya low self esteem ni indwara imaze kumwigaragaraza ko cyane. Umenga u Rwanda bararwaye mu mutwe. So nimba imbonera kuri ntuka ko jewe ndi umukozi w'u Rwanda, n'aba bategetsi mu Burundi n'abakozi b'u Rwanda na bene kimwe kuri kimwe, wani kuri wani. Chimamanda Moses afise ihungabana ryo mu mutwe rimutera gutuka abakozi b'Imana, twavuga nk'indwara zibumutera bipolar disorder, schizophrenia cyangwa psychotic episodes, aho ashobora kugira indoto cyangwa akagira amajwi cyangwa ivyiyumviro bimubwira ko abakozi b'Imana ari abansi biwe, abamuroze cyangwa abamuhenze. Umuntu yiyumva nk'uciriritse cyane imbere y'abandi, ashobora kubona abakozi b'Imana nk'abaswa, nk'abapastori, abavuga butumwa, abaherezi, akababonamwo nk'abantu barusha abandi cyangwa bacokesha abandi, maze agashaka kubasenda cyangwa kubahinyura kugira yumve ko nawe hari ico amaze. Nk'akarorero arashobora kuvuga nk'uku: uwo nawe yitwa pastori kanaka ariko ni umunyabyaha kurusha abandi. Ivyo byose ntabivuga ngo nuko amuzi, oya dasi uko aba muzi neza, ahubwo ni uko yiyumva ari hasi imbere yiwe. Ishavu rishingiye ku gusenyuka kw'ivyizigiro. Iyo umuntu yigeze kwizera Imana ariko ibibazo bikamurenga nk'ubukene, indwara, akarenganyo cyangwa ibindi, ashobora guca atangira kwanka Imana cyangwa abakozi bayo, abagiriza ububabare bwiwe cyangwa yoba yarakoze. Nk'akarorero novuga nk'ubu ukumva avuze ati yaransengeye imyaka myinshi ariko sinigeze nkira, cyangwa akafatira kundi muntu uwo amaze gusengera imyaka myinshi barunaka ariko ntibarakira, aca abifata nk'ivy'abakozi b'Imana bategerezwa kuba barakoze, kandi ibi ari Imana ibikora. Ibihe vyo kudakira mu mutwe, mental instability. Hari igihe umuntu agwaye bipolar disorder cyangwa schizophrenia cyangwa psychotic episodes, aho ashobora kugira indoto zama zimwereka amakosa y'abakozi b'Imana cyangwa y'abandi bantu. Ntabwo abantu bose banegura abakozi b'Imana baba bafise ubwo bugwayi, ariko ni wabona bikabije, byoba byiza wegereye muganga w'indwara zo mu mutwe akagufasha utararemba, cyangwa ibuka vyadukana mu gihe wari usanzwe uri umuntu utekereje utavugaguzwa. Nimba Chimamanda ubwa mbere atahora mu ibi bintu, bisigura ko izi ndwara ashobora kuba yarazanduye. Chimamanda Moses bivanye n'ibimenyetso bimugaragara ko biraboneka neza 100% ko agwaye buno bugwayi bwo mu mutwe cyangwa ko afise ihungabana ryo mu mutwe. Komeze mudukurikirana, ukaba utarafyona subscribe, wibuke ugende wisonze ukore like, share, commentaire. Turabakunda cyane, mugumane natwe.